Дала боху Къуръан чохь, мел чӀогӀа боху Дала: «وقولوا للناس حسنا». Аша нахе алийша боху хаза дош. Оле, нах боху, цу юкъа бусалба нах боьлху, керста нах боьлху. Хьан хӀусамнана йоьду, хӀусамда воьду, да а воьду, нана а йоьду, ваша, йиша, лулахо, ша вуьйцу цу юкъа воьдуш ву. Дала муха боху: «وقولوا», аша алийша, Дала амар дина вайга. Хьаьнга? «للناس», нахе. ХӀун? «حسنا», хаза дош. Нахе хаза дош ала, хаза дӀа ала цаьрга. Хаза дош а ала, хаза дӀа ала. Ша Дела ву бохуш волу ФирӀавн вац? «أنا ربكم الأعلى» бохуш, ша ву шу лакхара Дела бохуш Ӏаш волу ФирӀавн вац? Дала аьлла Мусайга, цуьнан ваша ХӀароне, цуьнан хабар дӀатоха оха заманчохь, муха тоха дезаш ду и хабар дӀа? «وقولا له قولا لينا». Оцу ФирӀавне алалаш, шаьш мо цуьнца царна къамел деш заманчохь, аша мо цуьнга алалаш, кӀеда-мерза дош алалаш боху. Мила ву хаьий? Ша Дела ву бохуш Ӏаш волу стаг ву.